galaw rawng nga yang, ya bai yu ga nga yang, ngai na computer ndai mouse sumri hte rai yang gaw, ndai kaw ai dai, ndai mouse gaw bungli galaw taw ai. Rai tim, ndai touchpad hpe, anhte ni gaw ndai touchpad hpe di yang gaw, mouse gaw n sa taw, o, myit ndai sumri hte galaw da ai, shamu tawn da, shamu tawn da ai. Ram ma sa ai dai. Ndai wa gaw, ndai wa hte shamawt yang n sa taw, hpa majaw n sa mat ai i, ya ndai keyboard kaw na FN hte ndai F7 dip yang mung, n sa ai shi dai. Dai hku n sa jang gaw, anhte ni gaw ndai computer hpe restart galaw ra ai. Alt F4 hte tut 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 jang, ndai hku kra wa ai. Kra wa jang, anhte ni gaw lawu de ndai wa hpe htawt dat sai jang, shi gaw restart byin sai, byin sai jang, anhte ni gaw enter, ndai enter di dat, enter di dat sai jang, anhte ni gaw ndai Acer computer re majaw, ndai restart galaw taw nga yang, F2 hpe, shi bai window bai lung wa ai hkying ten hta, F2 hpe matut manoi, ndai F2 hpe, ndai wa hpe matut manoi dip tawn ra ai. Ya ngai gaw ngai nan kayat tan taw ai re majaw, mu taw hte maren ndai F2 hpe dip ra ai. F2 hpe ya na zan lata mara tawn sai. Ndai hku byin sai nga yang, F2 hpe matut manoi ndai hku dip tawn ra ai. Ya gaw BIOS setting kaw sa na me, tinang na computer touchpad n lu ai manghkang hpe hparan na hku re. Ya ndai kaw nga yang ndai hku nga ai. Anhte ni main nga kaw ai sa na matu, ndai wa hte htawt dat na. Dai hte htawt dat sai nga yang ndai kaw ai. Dai main nga kaw du masai. Main nga kaw du sai nga yang ndai yu ga yang, o, touchpad nga nga. Dai majaw, dai kaw ai sa na matu ndai lu na hte sa ra ai. Ya ndai kaw ai, ndai hku sit wa sai dai. Lawu na hte secret sit wa yang, ndai touchpad nga kaw ai. Anhte ni gaw ndai enter lang hpe dip dat na. Dip dat sai nga yang, shi ndai kaw ai shi advance byin taw, ndai tinang na, ndai touchpad wa bungli n galaw gaw, ndai kaw advance byin taw ya majaw re. Ya anhte ni gaw ndai kahta na wa hte sit dat na, sit na me ndai hku basic nga kaw ai wa tawn sai, tawn ngut sai nga jang, ndai enter hpe dip dat na. Dip dat sai nga jang, shi ndai kaw ai ndai hku shang sai. Shang sai nga jang e, anhte ni ndai touchpad nga kaw ai, shi gaw basic byin sai. Byin sai hte maren, anhte ni gaw ndai keyboard kaw na, ndai F10 nga hpe bai dip dat na. F10 dip dat sai. Dip dat sai nga ndai hku bau hkra wa, bau hkra wa yang kalang bai enter dip dat na. Dan jang gaw shi, ndai touchpad bungli galaw na matu, anhte ni wa hpaw ai ga re. Power on taw re majaw, screen mi la na. Ndai mouse sumri hte yu ga nga yang mung, shi gaw, dai shi ndai mouse sumri gaw, hte gaw naw bungli galaw taw ai. Ya ndai touchpad bungli galaw n galaw naw yu ga. Ya shi gaw BIOS setting gaw shang da sai, rai tim bungli ye n galaw taw ai. Ndai shamu dim ndai pad gaw n sa taw ai. Ndai mouse anhte hta anhte ni shamu da ai ram sha shi sa taw ai. Ya ndai mouse sumri hte bai shamu da jang gaw dai hku sa taw ai. Ndai touchpad bungli ye n galaw. Rai tim anhte ni BIOS setting gaw basic ngu wa galaw da sai re majaw, ndai FN hte, nye na ndai F7 hte bai dip dat sa na. Dai hku bai dip dat sai nga jang e, ndai touchpad shamu dat ai hte maren dai, ndai wa bungli galaw da, dai i mangai lata da. Dai, ngai mouse, ndai touchpad ya gaw bungli galaw mat sai hku re ai. Okay, ndai video hpe yu na ma e, malum nang ni hpaji langai mi lu mu ga. Re majaw, Acer hte seng ai ni grau nna akyu lu na re ngu shadu ai. Ndai video hpe ra ai re yang, hkum ni hte, share ni hte n-gun mai jaw la ai, chyeju grai kaba sai. Ngai gaw Marai Myu Sang re.